Inilah yang digambarkan hari kiamat. Kestabilan sudah berakhir dan bumi bergoncang, gunung dihancurkan, dan kehidupan di atas bumi dipindahkan ke akhirat. Inilah gambaran saintis. Apabila menjelang kiamat, sebab mereka bertanya, bilakah kiamat? Allah menjawab, bila mata telah terbeyak. Apabila matahari dicantumkan dengan bulan. Dalam ayat lain dikatakan apabila gunung dihancur sehancur-hancurnya. Seluruh alam semesta akan berakhir. Dan ini bukan gambaran yang kita lukis, tetapi saintis yang tidak percaya pada Allah yang lukisnya. NASA, Aerospace Amerika yang menggambarkan peristiwa ini hampir berlaku. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bil alamin wa bin nasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Yang saya muliakan pengusi, yang sekalian, Imam Tuan Nazir, muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, sementara menunggu skrin kita keluar gambar, marilah kita sama-sama merenungi surah Al-Qiyamah dalam tajuk sebagaimana yang disebut oleh Al-Fadhil tadi, katastrofi alam semesta. Dan kita mulakan dengan ayat surah Al-Qiyamah. Tuan-tuan boleh buka Al-Quran juga untuk merujuk perbincangan kita dan untuk kita lihat bagaimanakah alam semesta yang kita hadapi sekarang akan berakhir. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah ayahsabul insanu allan najma 'idhamah bala qalina la an nusaybanana bal yudil insanu afjara amamah yas'aluna yaumil qiyamah. Surah Al-Azim. Tidak, Allah kata, aku bersumpah dengan hari kiamat, dan tidak, aku bersumpah dengan nafsu al-lawamah, nafsu jiwa yang mencela dirinya sendiri. Ayatul insan allan najma 'idhamah. Apakah manusia menyangka kami tidak boleh menghimpunkan tulangnya apabila dia mati? Bala qadirina ala an nusaybanana. Bahkan kami dapat, bukan saja tulang-tulang yang kami dapat kumpul kembali, sehinggalah ke hujung jari dapat kami kumpul kembali. Bal yudil insanu afjara amamah. Bahkan manusia sentiasa ingin melakukan keburukan sepanjang zaman. Yas'aluna yaumil qiyamah, dan mereka bertanya di kau, ya Muhammad, bilakah hari kiamat? Ini adalah surah Al-Qiyamah, tuan-tuan, marilah kita sama menungi. Dan asbab nuzul sebagaimana yang dicatatkan oleh tafsir, bahawa orang musyrikin Mekah sentiasa menempelak bagi Rasulullah. Di antara mereka ialah Al-Asi bin Wa'il. Dan dia mengatakan kepada Rasulullah, ya Muhammad, innaka tazumu annaka rabbaka yuhyil nas ba'da matihim. Kamu selalu mengatakan bahawa Tuhan kamu akan menghidupkan manusia selepas kematiannya, dan dia bawa tulang yang sudah mati, yang sudah rumput, dan dia pecahkan tulang tersebut dapat Rasulullah, lalu dia tabur ke atas, dan dapatkah Tuhanmu menghidupkan tulang yang sudah mati ini? Masih belum keluar lagi. Dan kata Allah, naam yajmuha wa yuhyiha wa yudkhal jannah wa yudkhal jahannam. Benar, Allah akan menghidupkan, mengumpulkan kamu kembali dan menghidupkan kamu, menghidupkan tulang-tulang yang mati tadi, dan kamu pasti masuk neraka. Itu jawaban Rasulullah. Kemudian Allah turunkan surah Al-Qiyamah yang sebagaimana kita baca tadi. Dan di sini mereka mencabar, apakah Allah dapat mengumpulkan kembali tulang-tulang apabila sudah reput? Dan Allah mengatakan aysal insanu an najma 'idhamah. Dan mereka menyangka apakah kami boleh menghimpunkan tulang mereka kembali? Bahkan Allah mengatakan bukan saja tulang, tetapi sampai ke hujung jari, pusat jari kita, Allah akan kembali semula apabila selepas kematian nanti. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maha suci Allah, sebaik-baik pencipta, dan Allah ciptakan kita, tulang kita yang sangat sempurna, organ dalam badan kita, gambar-gambar yang saya ada di sini.
Boleh lihat saya. Tuan-tuan kita ada tadi sikit. Mudah-mudahan keluar gambar. Ya. Dan mereka mencabar Rasulullah, apakah Tuhanmu dapat menghidupkan kembali tulang-tulang yang sudah repot? Dan Allah mengatakan, Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Maha suci Allah, sebaik-baik pencipta. Tuan-tuan, inilah yang menjadi tema kepada surah Al-Qiyamah. Dan kita lihat bagaimanakah Allah ciptakan manusia dengan sebaik-baik ciptaan. Ketika kita lahir, tulang kita sebanyak 300 tulang. Bila kita sudah tua, tulang kita berkurang menjadi 206. Dan sendinya, di antara dua tulang bertemu, jumlah tulang ini sebanyak 360 sendi. Subhanallah. Dan Allah mengatakan dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Rasulullah bersabda, setiap bani Adam akan dimakan oleh tanah, illa ajab azam, kecuali tulang yang paling hujung di belakang kita. Minhu khuliqa wa minhu yurkab. Dan Allah mula-mula mencipta manusia daripada tulang ini. Dan Allah akan bangkit dan hitung dan mengumpul kembali melalui tulang tersebut. Kullu bani Adam ya'kulu turaba illa ajab azam. Minhu khuliqa wa minhu yurkab. Dan inilah tulang yang Allah mulakan mengumpul kembali selepas kita meninggal dunia dan dibangkitkan bermula daripada tulang ini. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda bahawa dalam diri manusia ada 360 sendi, dan setiap sendi itu perlu diberi sedekah, dan satu sendi itu satu sedekah. Dan itulah keindahan cipta Allah kepada kita semua untuk kita syukuri. Dan satu masa badan ini akan berakhir, tetapi roh tidak berakhir. Dan kita akan dibangkit kembali satu masa nanti. Dan doktor cuba kira berapakah sendi kita. Rasulullah menyebutkan sendi manusia hanyalah 360 sendi. Sendi ialah pertemuan antara tulang dan tulang. Orang barat mengira tidak cukup. Rupa-rupanya dalam telinga kita ada tulang yang sangat kecil. Tulang itu terdiri daripada sendi-sendi yang kecil. Dan apabila dibilang semuanya tepat sebagaimana sebut Rasulullah, mukjizat Rasulullah. Dan inilah senarai sendi-sendi pada badan kita yang berjumlah 360 sendi. Setiap sendi itu perlu kita sedekah setiap hari sebagai tanda kesyukuran kita kepada Allah SWT. Dan inilah kita lihat Allah mengatakan sanuhim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyanahu annahu al-haqq. Dan pasti kami akan perlihat kepada mereka ayat-ayat kami di ufuk dan dalam badan manusia sendiri, supaya akhirnya jelas bahawa Allah adalah benar. Itulah yang menjadi perbincangan kita dalam awal surah Al-Qiyamah ini. Ayat sabal insan an-najma yuzamah. Apakah manusia menyangka bahawa kami tidak akan mencantumkan kali mengumpul kembali tulang-tulang mereka sudah mati? Bala, bahkan kata Allah, qadina la annu sabanana, bahkan bukan saja tulang yang kami akan sempurnakan kembali, bahkan pusaran jari kita, fingerprint kita juga Allah akan sempurnakan sebagaimana asalnya. Dan hari ini tuan-tuan, kita lihat dunia menjadikan fingerprint kita sebagai identiti. Dan inilah yang dilakukan, dikaji. Setiap kita mempunyai sipulan jari yang unik. Tidak ada dua orang yang sama pusaran jari. Dan inilah dijadikan sebagai identiti kita. Dalam ikat kita ada cap jari untuk menunjukkan setiap kita adalah unik dan begitu cantik. Walaupun kita lihat dia lurus, tetapi ada satu titik yang kecil di tengah-tengah yang lurus tadi. Dan ini dijadikan sebagai identiti kita. Dan hari ini kita lihat teknologi komputer menggunakan sistem ini untuk pengenalan. Oleh sebab itu kita boleh jadikan ini sebagai pengenalan
yang ditafsirkan dengan kod komputer 0111001011, dan inilah sebahagian daripada keunikan ciptaan Allah yang maha hebat. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maha suci Allah. Maka maha suci Allah lah sebaik-baik pencipta. Hari ini teknologi fingerprint ini sangat-sangat canggih. Bahkan setiap kita lihat teknologi ini menggunakan identiti, bagaimanakah Allah ciptakan setiap kita adalah berbeza sama sekali. Dan inilah yang disebut sebagai automated fingerprint recognition system ataupun AFIS. Disebut ini pelajar kita kat universiti belajar ini. Dan ini sebagai satu cabang ilmu yang sangat-sangat mendalam. Dan Allah sebut dalam ayat tadi, Allah mampu, boleh untuk menyempurnakan kumpul kembali pada manusia, termasuklah hujung jarinya, tuan-tuan. Sekarang dalam MyCard kita, di dalam MySejahtera kita, dia ada satu sistem yang hampir sama dengan jari kita. Dijadikan segi 4 square, dan inilah selain pada barcode, kita ada sistem yang menjadi identiti kepada setiap komoditi dan sebagainya, tuan-tuan semati. Ini dikaji oleh mereka yang mengkajinya, tapi sayang umat Islam tidak mengkaji. Sehinggalah ini manusia menjadikan identiti sebagai satu pengenalan yang berguna untuk pengenalan setiap diri insan. Kita lihat di sini, tuan-tuan. Bal yurid insan wa firu amamah. Bahkan manusia itu sentiasa cenderung untuk melakukan keburukan sepanjang zaman. Manusia yang jiwanya demikian sentiasa berharap untuk melakukan keburukan sepanjang hayatnya. Dan mereka juga bertanya soalan yang tidak sepatutnya. Ya sanu ajan yaumul qiyamah. Mereka bertanya, Rasulullah, bilakah hari kiamat itu datang? Bilakah hari kiamat itu datang? Dan Rasulullah melalui wahyu menjawab, wa iza baraqal basar. Wa iza baraqal basar, apabila mata kamu terbelik, itulah datangnya hari kiamat. Wa khasafal qamar, bila bulan telah gerhana. Wa juma syamsul qamar, dan bulan dan bintang, bulan akan dicantum kembali. Hari ini, tuan-tuan, mereka mengkaji daripada manakah datangnya bulan. Dan mereka mengatakan bulan ialah pecahan daripada matahari. Mereka percaya bahawa bulan akan masuk ke dalam perut matahari satu masa hari. Dan Allah tegaskan bahawa satu masa, hampir kiamat, bulan akan masuk dalam perut matahari. Wa juma syamsul qamar, dan bulan dan matahari akan dicantum kembali. Gambar ini juga memberi indikasi bahawa bulan yang kita lihat waktu malam itu asalnya daripada matahari. Sebab akhirnya bulan dikembali kepada matahari, maksudnya dia berasal daripada matahari. Wajib syamsul qamar, bulan akan dimasukkan dalam perut matahari menjelang kiamat. Sebab mereka bertanya Rasulullah, bila kiamat? Rasulullah mengatakan bahawa bila bulan masuk dalam perut matahari, itulah kiamat. Hari ini, tuan-tuan, kita lihat kembali. Yas'aluna yaumul qiyamah. Mereka bertanya, bilakah hari kiamat? Jawapan Allah beri melalui ridha. Allah berikan jawapan yang Rasulullah sampaikan kepada mereka yang bertanya tadi. Fa idza bariqal basar, bila mata terbelik, itulah hari kiamat. Wa khasafal qamar, apabila bulan telah gerhana. Wa jama syamsul qamar, apabila matahari dan bulan dicantum kembali. Yaqul insan yawmadzin ainal mafar. Hari itu manusia akan bertanya ke mana, apakah ada lagi tempat lagi? Kalla la wazar. Ketahuilah hari itu tidak ada tempat yang boleh selamatkan diri. Ila rabbika yawmadzil mustaqar. Dan hari itu semua akan kembali kepada Allah Subhanahu. Mari kita lihat, tuan-tuan, menjelang kiamat Allah mengatakan bulan akan masuk dalam perut matahari. Dan inilah simulasi yang dilakukan oleh saintis ahli falak. Dan satu masa 3 objek ini akan berada dalam satu garis. Dan peristiwa yang bakal kita saksikan insyaAllah pada 8 November nanti ialah gerhana bulan. Dan apabila objek langit ini berada dalam satu garis, yang satu dilindungi oleh objek yang lain, dan itulah satu fenomena yang Allah ciptakan dengan begitu indah. Seluruh alam semesta sedang bertasbih Allah. Sebab itulah mereka patuh dalam setiap perkaranya.
Allah menyebut yusabbihu lillahi ma fis samawati, bertasbih kepada Allah seluruh yang langit dan bumi. Bukan saja mereka tasbih, mereka juga bersujud. Alam tara Allah yasjudu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wasyamsu wal qamar wan nujum wal jibal was sajar wad dawab wa katsirun minan nas wa katsirun haqqal adzab wa man yuhinillahu famaluhu mikrim innallaha yuhibbu man yasha. Shadaqal azim. Apakah melihat bahawa langit dan bumi semuanya bersujud kepada Allah? Bintang, bulan, pohon, bukit bukau, binatang melata, semuanya bersujud kepada Allah. Dan tuan-tuan, oleh kerana itulah mereka dapat berjalan dengan tepat, sebab mereka lah makhluk yang patuh. Hakikatnya lah mereka yang Muslim. Mereka lah patuh dan taat, manusia yang kecil. Allah berikan pilihan. Dan kita yang duduk di atas muka bumi yang kecil ini, manusia, sedangkan bumi, bulan, bintang, semuanya patuh pada Allah. Manusia yang kerdil, inilah kadang-kadangnya menentang Allah. Itulah tuan-tuan, Allah mengatakan menjelang kiamat, bulan akan masuk ke dalam matahari, wajib syams wal qamar. Apakah yang saintis sebut hari ini? Saintis mengatakan bahawa setiap tahun bulan telah lari pada bumi kita, sedang menuju ke arah matahari. Dan itu mukjizat Al-Quran. Bagi mereka yang mengkaji tentang alam semesta, tuan-tuan, mereka kecut perut melihat bulan semakin menjauhi bumi. Bumi makin sudah tidak seimbang perjalanannya, dan matahari sudah semakin tua. Matahari membakar dirinya setiap masa dan ketika. Satu hari matahari akan padam, sebab matahari ialah gas seluruhnya. Saintis mengatakan matahari sudah hampir padam. Allah mengatakan iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Saintis mengatakan matahari sudah hampir padam, dan kita masih gelak ketawa lagi, dan kita masih lagi bergerak senda. Sedangkan saintis kecut perut melihat bulan telah lari daripada bumi, semakin tahun semakin jauh. Dan Allah mengatakan menjelang kiamat, wajib syamsul qamar, matahari dan bulan dicantum kembali. Subhanallah. Wajib syamsul qamar, ini pasti berlaku. Bila? Wallahu a'lam. Sebab soalannya, mereka bertanya Rasulullah mempersendakan bila hari kiamat. Allah jawab, apabila matahari dan bulan dicantumkan kembali. Dan kita lihat, sekiranya bulan dan matahari dicantum, maka seluruh alam semesta sudah hilang keseimbangan. Kata Serapi menjelang kata saintis. Dan Allah menggambarkan perkara yang hampir sama. Allah mengatakan iza zulzatil ardu zilzalaha wa akhratil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tuhadditsu akhbaruha. Menggambarkan perkara yang hampir sama. Apabila bumi digoncang segoncang-goncangnya, dan segala isi perut bumi jatuh, hilang bertaburan, pada hari itu manusia bertanya, malaha, kenapa kamu berlaku seperti ini wahai bumi? Yauma idzin tuhadditsu akhbaruha, hari itu bumi akan bercakap. Inilah janji Allah yang Allah berikan pada kamu. Bumi akan bercakap, tuan-tuan, pada hari itu, sebab Allah yang berikan bumi bercakap pada kita. Dan saintis mengatakan satu masa, apabila bulan telah separuh jalan ke matahari, bumi akan keluar dari landasan dan melanggar apa yang ada berdekatan dengannya. Wallahu a'lam. Wa iza baraqal basar, apabila mata terbeliak, itulah kiamat. Wa khasafal qamar, apabila bulan pun gerhana. Wa jamal syamsu qamar, apabila matahari dicantumkan dengan bulan. Yaqul insanu yawmin ainal mafar, manusia bertanya itu, ke mana lagi kita nak lagi? Di manakah lagi kita nak lagi, tuan-tuan? Kata Serapi mengakhiri kehidupan di dunia, kita akan kembali tempat yang kekal abadi. Inilah tempat yang sementara, dan Allah berikan kita sebagai masa sementara untuk ujian kita di atas muka bumi. Dan alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan Allah ciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji kita siapakah yang paling baik amalannya. Dan kita sekarang ada ruang untuk membuat peperiksaan yang kita sedang semua di atas dalam dewan peperiksaan. Sama ada kita sedar atau tidak, kita berada di atas dalam dewan peperiksaan. Peperiksaan kita ialah dunia ini.
Dan Allah mengatakan, man jabil hasanati falahu asyru amsalihha, siapa yang buat kebaikan dapat 10 kebajikan, dapat 10 markah. Wa man jabil sati fala yujza illa mislaha, siapa yang buat keburukan tidak dibalas kecuali setimpal dengannya, tolak 1 markah. Apa yang kita buat seluruhnya akan dimarkah 10 ataupun negatif 1. Seluruhnya akan dicantumkan, dikumpulkan. Tidak ada satu pun yang terkecuali. Dan akhirnya keputusan akan diumumkan satu hari nanti. Di akhirat nanti keputusan akan diumumkan. Ada yang dapat A++, mudahan kita semua di situ. Ada yang dapat B, ada dapat C, ada yang dapat F, ada dapat G. Dan bahagialah mereka yang berjaya. Celakalah mereka yang gagal. Perpisahan adalah muktamad. Tidak ada ulangan kecuali mereka yang diberikan rahmat oleh Allah melalui syarah dan sebagainya. Tidak ada ulangan dan tidak ada jawab. Dan keputusan adalah muktamad. Kita semua sedang dalam ujian dalam tema perpisahan hari ini. Dan dunia juga akan berakhir. Dalam satu hadis Rasulullah mengatakan, inna ruh iza qubidat tamahul basar. Apabila roh dicabut oleh mereka, mata ikuti roh itu pergi. Itu sebab kawan kita yang meninggal, matanya terbeliak ke atas. Inna ruh iza qubidat tamahul basar. Apabila roh dicabut, disentak, mata dapat melihat ke manakah perginya roh. Badan dan roh akan berpisah. Persahabatannya begitu lama, selama 70 tahun, 80 tahun, jasad dan roh bersahabat. Masing-masing dalam satu kesatuan, tetapi hari itu, hari perpisahan. Perpisahan abadi. Tuan-tuan yang semati, inilah yang digambarkan hari kiamat. Kestabilan sudah berakhir, dan bumi bergoncang, gunung dihancurkan, dan kehidupan di atas bumi dipindahkan ke akhirat. Inilah gambaran saintis. Apabila menjelang kiamat, sebab mereka bertanya, bilakah kiamat? Allah menjawab, bila mata telah terbeliak. Apabila matahari dicantumkan dengan bulan. Dalam ayat lain dikatakan apabila gunung dihancur sehancur-hancurnya. Seluruh alam semesta akan berakhir. Dan ini bukan gambaran yang kita lukis, tetapi saintis yang tidak percaya pada Allah yang lukisnya. NASA, Aerospace Amerika yang menggambarkan peristiwa ini hampir berlaku. Itu sebab mereka mencari jalan untuk keluar daripada bumi. Sebab mereka lihat bumi sudah pincang perjalanannya. Matahari sudah semakin habis bahan bakarannya. Dan bulan semakin menjauh bumi kita. Dan kita setenang air di tasik. Sebab kita tidak tahu apa-apa. Orang lain takut sebab mereka dapat melihat suasana yang sedang genting ini. Tuan-tuan, cukup indah kalau kita lihat tadi. Ayat Al-Quran yang cukup indah kalau kita perhatikan intonasinya. Kita lihat. Fa'iza barikal basar, apabila mata terbeliak, al-basar. Wa khasafal qamar, al-qamar, tengok ujungnya. Al-basar, al-qamar. Wajah syams wal qamar, qamar lagi. Yaqul insanu yawma idzin aina al-mafar? Mafar kalla la wazar. Wazar ila rabbika yawma idzin mustaqar. Tengok intonasi sangat indah. Maknanya cukup mendalam. Kecut perut kita membacanya. Dan faiza barakal basar wa khasafal qamar wa ja'al syamsul qamar, apakah tidak mencucuk jiwa kita, tuan-tuan? Kita baca setiap hari. Dan ini peristiwa yang Allah sebut akan kita saksikan, akan kita lalui satu masa nanti. Dan Allah juga menyatakan di akhirat nanti, Yunabal insanu yawmaidzin bima qaddama wa akhar. Di akhirat nanti Allah akan ceritakan seluruh apa yang kita buat di atas muka bumi. Ada kitab, ada tulisan yang direkodkan. Balil insanu ala nafsihi basirah. Bahkan hari itu kita sendiri lihat kitab yang kita lakukan. Wala alqamazirah, hari itu tak boleh lagi kita berdalih. Semuanya ditulis satu persatu di atas kitab kita setiap orang. Allah mengatakan walau alqamazirah, tak ada boleh excuse lagi. Tak ada excuse hari itu. Dan Allah teruskan dengan Rasulullah, la tuhrak bihi lisanaka litajabih. Jangan kamu segera-gera untuk apabila wahyu turun, jangan segera ulang. Innalina jamuhu wa qur'anah, dan kamilah yang akan mengumpulkan dalam dadamu ya Muhammad
dan kamilah yang mengumpulkan Al-Quran. Wa iza qara'na fattabi' Qur'anah, dan apabila kami baca melalui malaikat Jibril, ulang kembali, kata Allah melalui ayat ini. Summa inna alaina bayanah, dan kamilah yang akan memberikan tafsiran, menjelaskan ayat yang kami turunkan. Tuan-tuan yang semati, keletahan tafsir, dan mereka juga tafsir juga menyatakan hampir sama dengan apa yang kita sebut tadi. Dan seterusnya Allah mengatakan dalam ayat yang seterusnya, kalla bal tuhibbun ajilah, tidak sekali-kali adalah, bahkan mereka cintakan yang cepat, dunia. Bal tuhibbun ajilah, mereka cintakan dunia. Wa tadharun akhirah, mereka tinggalkan akhirat. Wujuhun yawmaizin nadhirah, wajah mereka di hari akhirat nanti sebahagiannya bercahaya, gembira. Ila rabbiha nazirah, mereka dapat melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Nikmat yang agung di akhirat nanti bagi mereka. Allah berikan nikmat dapat melihat wajah Allah. Tetapi ada satu kumpulan lain, wujuhun yawmaizin basirah. Ada satu kumpulan lagi yang wajah mereka musam padam, duka cita. Tazun yufala biha faqirah. Dan dia menyangkakan dapat merasakan bala yang akan datang yang mematahkan tulang belakangnya. Allah memberi gambaran faqirah yang tulangnya akan patah-patah, gambaran azab yang sedang menunggu depannya. Subhanallah. Inilah tuan yang Allah sebut dalam surah Qiyamah. So kita renungi. Pasti datang. Jangan bertanya bilakah datang. Sebab yang datang pasti cepat. Kalla bal tuhibbun ajilah, tetapi mereka suka yang segera. Mereka cintakan dunia. Wa tadharun akhirah, dan mereka tinggalkan akhirat. Mereka cintakan yang segera, meninggalkan yang hakiki, dan yang sementara mereka jadikan tumpuan, tetapi yang kekal abadi mereka tinggalkan, kata Allah. Wa tadharun akhirah, mereka tinggalkan yang kekal abadi. Dan kita sedang berhenti di sini, tuan-tuan, di sebuah pulau hari ini. Dan di sini kita berehat sekejap, mengambil bekal, kemudian kita akan pulang ke kampung kita. Kita bukan berakhir di sini. Kita tiba-tiba berada di pulau ini. Sekiranya datang kapal untuk membawa kita kembali ke kampung halaman kita, tentu kita bahagia. Tentu kita bahagia. Sebab kita tidak ada di sini, tempat sementara. Hanya untuk ambil bekal, untuk berehat sekejap, dan tanggung-tanggung jawab yang ditentukan. Lepas kita berehat, kita akan berada dengan penuh sukarela. Bila kapal datang, kita segera ingin kembali ke kampung asal kita. Itulah falsafah kehidupan. Tuan-tuan, Allah menceritakan seterusnya, kalla idza balaghatit taraqi wa qila man raqa wa dhannahu al-firaqa wal tapatis saq bisaqa ila rabbika yanzil masaqa. Tuan-tuan, tidakkah menggetar jiwa kita? Menggambarkan hari kematian kita. Kalla idza balaghatit taraqi, jangan, kata Allah, jangan sekali-kali. Ingat, apabila ruh sampai di sini, ruh yang dicabut daripada kaki sampai di sini. Kalla idza balaghatit taraqi ini, bila ruh sudah sampai di sini. Waqila man raqa, siapakah yang dapat kembalikan kamu semula ke dunia? Siapakah yang dapat baca ruqyah supaya kamu kembali ke asalnya, sedangkan roh sudah berada di sini? Dan Allah menggambarkan seterusnya, wa dhanna annahu al-firaqa, dan dia sedar roh dan badan akan berpisah. Perpisahan, persahabatan yang begitu lama akan berpisah. Sebelum berpisah, Allah gambarkan wal tabtisa bisaqa, betis kita bersilih ganti seksanya untuk sebelum roh dicabut. Wal tabtisa bisaqa, kita baca setiap hari. Ila rabbika yawmaizin masaqa, dan kita akan kembali hari itu kepada Allah yang mencipta kita semua. Tuan-tuan, hari itu akan sampai pada kita semua. Saya dan tuan juga akan sampai ketika hatta idza balaghatit taraqi, apabila roh sampai di sini. Dan hari itu kita tidak dapat melakukan apa lagi. Tidak ada lagi siapa yang dapat kembali kita pada asal. Dan kita yakin berlakulah perpisahan. Betis dengan betis bersilih, bertindih-tindih.
untuk menggambarkan suasana ketika menghadapi sakaratul maut. Dan kepada Allah lah kita akan kembali. Satu masa, napas yang kita sedang sedut sekarang cukup selesa. Satu masa dia akan tersekat. Dia akan tersekat, tuan-tuan. Satu masa tersekat. Sepanjang hayat kita, kita dapat bernapas dengan sempurna. Dan apakah kita bersyukur? Apabila nyawa telah tersekat di sini, kita dapat masuk dalam ICU, barulah kita dapat bayangkan keindahan. Tapi masa telah berlalu. Nikmat sentiasa kita ingat apabila telah berlalu. Nikmat tidur yang selesa, kita akan sedar apabila kita sudah tidak dapat tidur lagi. Sakit untuk jaga malam, ketika itulah kita lupa bahawa nikmat yang kita nikmat selama ini dibiarkan begitu saja. Tuan-tuan, di sini ICU namanya. Apa makna ICU? I see you, you see me. Di antara kita dengan mereka, kita dan kawan-kawan kita ada cermin. Tak boleh siapa masuk, hanya doktor masuk. Masa untuk kita ucap selamat tinggal. Saya pergi tuan-tuan dulu. Saya pergi dulu, tuan-tuan ikut saya. Ini masa akan tiba. Masa akan tiba, tuan-tuan, seperti itu. Akhirnya, berakhirlah hidup. Peperiksaan telah berakhir, berhenti menulis. Sebab masa yang diberikan selama 70 tahun, 80 tahun sudah berakhir. Tidak boleh ditulis satu ayat pun. Masa sudah berakhir. Kalau nak tulis sebelum ini, kalau nak sedekah sebelum ini, apabila diletakkan label di kaki kita, masa peperiksaan telah berakhir. Hanya tunggu keputusan. Keputusan yang diberikan oleh Allah SWT yang Maha Adil. Dan kita sama-sama menunggu masa ini. Tuan-tuan yang saya hormati, kawan kita hari itu tidak akan bekerja lagi. Kawan terbaik kita akan bawa kita ke kubur kita. Di situlah kita lihat persahabatan yang hakiki. Kita pergi, mereka akan bawa kita ke kuburan. Dan kawan kita yang terbaik sudah bersedia di liang lahat. Kita diletakkan perlahan-lahan di liangnya. Ditaburkan tanah, dan kawan dan semuanya akan kembali. Tinggallah kita di situ. Tuan-tuan, kita dapat bayangkan, ketika kita lahir dulu, kita diazankan oleh ayah kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bimbang-bimbang, ayah beritahu bahawa bumi ini bumi Allah. Jangan kamu lakukan sebarangan. Jangan kamu ambil sistem seperti Allah. Dan bila kita mati, kita disolat. Hidup kita adalah antara azan dan solat. Kita bagi ruang untuk azan dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Alhamdulillah, saya sambung sikit tuan-tuan sebelum kita salat. Kita hidup antara azan dan solat. Kita dilahirkan, kita diazan, kita terakhir kita disolatkan depan ini. Hidup kita falsafahnya antara azan dan solat. Dan inilah kita tuan-tuan, selepas 1 jam badan kita keras. Sebab kalsium telah berkumpul di sendi-sendi kita. Selepas itu dia betulkan wajah dan otot-otot kita akan mengecut dan kendur. Kulit berubah menjadi biru, hijau dan hancur. Bengkak, nanah dan dimakan oleh ulat. Itulah badan kita akan berakhir. Kita tak lihat sebab ia berlaku dalam kubur kita. Dan tinggallah rangka. Dan inilah yang dicabar oleh musyrikin Quraisy yang bertanya Rasulullah, ayah sabal insan Allah najma zamah. Apakah Tuhanmu dapat kumpulkan kembali tulang-tulang yang sudah mati tadi? Bala qadirin, kata Allah. Bahkan Allah mampu untuk menyempurnakan semula kehidupan kita. Tuan-tuan, kita lihat satu kumpulan mereka. Wala sadaqa wala salat, mereka tidak membenarkan Al-Quran dan mereka tidak salat. Walakin kazzabat wala, tetapi mereka mendustakan dan berpaling perbenaran. Zahaba ila ahlihi yatamatta, mereka kembali kepada keluarga mereka dengan angkuh. Aula laka aula. Thumma aula laka aula. Ayah sabal insan an yutakasuda, apakah kamu sangka manusia diciptakan ditinggalkan begitu saja tanpa dikira? Dan punda-punda kita tuan, mereka ada pesapa-sapa hidup hedonism. Hidup hanya sekali, mereka mengatakan. Mari kita enjoy sepenuhnya. Beritahu mereka hidup 2 kali. Yang sekali mati. Beritahu mereka hidup 2 kali. Kalau hidup sekali tuan-tuan, semua nak enjoy. Dan kita hidup 2 kali. Hidup di sini, hidup di akhirat. Kita mati juga 2 kali. Sebelum ini kita mati, kita hidup. Kita mati, kita hidup kembali. Tetapi pada sadaqa wala salat, walakin kazzabat wala, zahaba ila ahli yatamatta, aula laka faula, summa aula laka faula. Ayah seperti insan ayatuka sudah. Apakah manusia sangka dia ditinggalkan begitu saja tanpa ada bicara? Tidak apa, tidak ada akibat selepas kematiannya. Ahli tafsir memberikan tafsir yang panjang. Saya tidak masa tuan untuk bicara sesuatu. Dan fala sadaqa wala salat, mereka tidak membenarkan Al-Quran dan mereka tidak bersolat. Fala sadaqa wala salat, dan mereka, Allah berikan pilihan kita atas muka bumi ini, dan inilah yang menjadi matlamat kita di akhirat nanti. Walakin kazzabat wala, Firaun angkuh, dia mendustakan Nabi Musa dan dia berpaling daripada kebenaran. Begitu juga dengan kaum Nabi Ad, Nabi Soleh, Nabi Hud juga demikian. Mereka membina bangunan yang besar, tetapi mereka mendurhaka kepada Allah. Dan begitu juga kaum sahabat yang Allah berikan nikmat yang banyak, tapi mereka berpaling pada Allah. Lalu Allah turunkan bala banjir besar yang menghapuskan mereka. Mari kita ambil iktibar tuan-tuan. Kita juga Allah berikan nikmat yang besar. Dan apakah kita balas dengan sebagaimana kaum sahabat lakukan? Mereka berpaling pada kebenaran. Negara kita tuan-tuan, selepas Allah berikan nikmat yang banyak, tumbuh-tumbuhan, buah-buahan, minyak, besi, emas yang Allah beri kepada kita, tiba-tiba kita lihat negara kita dengan indeks rasuah yang tertinggi dunia. Kita lihat bagaimana LGBT sedang merayak dalam negara kita.
Singapura telah membenarkan jantan kahwin jantan bulan lepas. Thailand telah benarkan jantan kahwin jantan. Dan kaum Nabi Lut hanya membenarkan jantan kahwin jantan. Di Singapura benarkan betina kahwin betina. Di Thailand benarkan betina kahwin betina. Apa yang kita lakukan? Dua jiran kita melakukan jauh lebih buruk daripada kaum Lut. Dan Allah mengatakan bagaimana akibat bagi kaum Sabak, bagi kaum Hud, bagi kaum Ad, bagi kaum Nabi Saleh alaihi salam, sekiranya mereka pada kebenaran, kita menempah yang sama. Walzubillah, kita menempah bala yang sama. Mari kita sama-sama kita ingat bahawa kita diberikan peluang yang sangat sedikit oleh Allah. Dan kita lihat bagaimanakah mereka lakukan keburukan. Inilah gambar umat Islam dibakar di Myanmar. Bagaimana kaum Islam diseksa di mana-mana. Dan Allah mengatakan, alam yakuna fatam mimman yumna. Apakah kamu tak ingat? Kamu dulu daripada air mani yang sangat hina, yang dipancarkan. Thumma kana qatan faqala qasawa. Kemudian daripada air itu nutfah menjadi alaqah. Faqala qasawa. Lalu kami sempurnakan ciptaan kami. Fajala minhu zawjani zakar unsa. Daripada air mani tadi kami jadikan pasangan laki dan wanita. Alaysa dzalika birrin ala ayyamata. Apakah yang mencipta manusia dulu tak mampu untuk hidupkan kembali ke akhirat? Allah berikan kita soalan. Tuan-tuan, kita baca Quran, kita berdialog dengan Allah. Allah tanya, alaysa biqadirin ala ayyamata? Apakah Allah yang ciptakan kita dulu tak mampu untuk hidup kita akhirat? Ini soalan. Dan kita kena jawab dalam qalbu kita. Dalam Al-Quran ialah dialog antara kita dengan Allah SWT. Tuan-tuan, Allah suruh kita ingat, ini kita asalnya. You are nothing. Hanyalah satu benih yang kecil. Ini benih ayah, benih ibu. Dan kemudian Allah jadikan dengan perkembangannya sehingga kita dilahirkan. Dengan penuh nikmat Allah. Dibesarkan dalam rahim ibunya, dalam bentuk nurfah, dalam bentuk alaqah, dalam bentuk mudghah. Kemudian 42 hari Allah tiupkan roh kita sebagaimana dalam hadis. Dan kita semakan laqatan fa khalaqa fasawa. Dan Allah jadikan daripada nutfah jadi alaqah yang tergantung di atas rahim ibu kita. Alaqah maksud yang tergantung. Satu yang menghisap. Tuan-tuan, tengok ketika kita masih dalam bentuk alaqah, salur darah kita bersambung terus dengan ibu. Salur darah ibu itulah salur darah kita. Kita dengan ibu satu saluran darah. Dan itulah rapatnya kita dengan ibu. Dan apakah yang Allah suruh kita lakukan pada ibu? Tengok suasana kita ketika kita dalam perut ibu. Darah kita bersambung dengan darah ibu. Dengan rahmat Allah kita dibesarkan menjadi seperti alaqah, kemudian mudghah. Dan inilah bentuk kita ketika usia 40 hari dalam perut ibu kita. Dan jantung kemudiannya mula berdenyut dan tak pernah berhenti sampai hari ini. Alhamdulillah. Jantung kita berdenyut dalam perut ibu lagi. Dan akhirnya kita dilahirkan dengan penuh rahmat Allah. Dan ketika itulah kita menjerit, menangis, berteriak. Sebab kita sangka rahim ibu kita luas. Rupa-rupanya dunia yang ada sekarang lagi luas pada rahim ibu kita. Kita akan terpelajak sekali lagi, tuan-tuan. Bila kita masuk dalam alam tanpa sepadan. Hari kematian kita terperanjat. Sebab kita sangka ini dunia yang sangat luas. Tetapi dunia yang kita bakal pergi tidak ada sepadan. Dunia ini luas pun ada sepadan. Saintis kata ada sepadan. Langit yang luas ada sepadan. Dan dunia yang kita akan pergi akhirat tidak ada sepadan, tuan-tuan. Kekal abadi, forever, ever and ever. Dan alangkah malang sekiranya kita menjadikan ini negara yang sempit sebagai matlamat kita. Dan termasuklah kita memilih pemimpin, tuan-tuan. Apakah mereka ingin bawa kita ke akhirat? Ataukah mereka hanya bawa kita di dunia semata-mata? Kita bertanggungjawab. Dan mari kita sama-sama berfikir, tuan-tuan. Dan kita lihat. Kita menjerit dan kita diperingatkan bahawa bumi ini, bumi Allah. Yang kita sebutkan tadi, kita azan. Beritahu dia bahawa ini bumi Allah yang bukan kamu boleh lakukan sebarangan. Kamu jangan gunakan sistem selain Allah. Allah mengatakan wahallahul bai'a wa haramar riba. Allah haramkan jual beli, Allah halalkan jual beli, menghalalkan riba, tetapi kamu menggunakan riba. Sebab sistem kamu ialah sistem kapitalisme, liberalisme, pragmatisme.
Allah mengatakan man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum yang Allah turunkan, mereka lah orang zalim. Kita mengambil undang-undang Kristian common law untuk jadikan undang-undang tinggi negara. Kita lupa masa kecil di azan supaya kita ingat bumi ini bumi Allah. Udara Allah, matahari Allah, bulan Allah, rezeki Allah. Tiba-tiba kita mengambil sistem cyber Allah. Rupa-rupanya sudah lupa. Ini manusia sudah lupa. Ketika kecilnya besar dengan rahmat Allah. Tapi bila besar sudah lupa segala-galanya. Tuan-tuan, kita lahirkan dengan rahmat Allah. Saya tidak masa untuk menceritakan apa yang tulis ini. Dan selamanya kita dalam perut ibu, kita flashback. Kita adalah satu benih yang sangat kecil. Dan ini bentuk kita yang masa kecil. Benih ayah dan benih ibu. Kita dilahirkan dengan penuh kasih sayang Allah. Ada lelaki dan ada wanita. Dan mukjizat yang Allah sebut tadi ialah daripada nutfah. Allah jadikan lelaki dan wanita. Bukan daripada benih mak. Sebenarnya segala-galanya bergantung pada ayah. Laki dan perempuan anak yang dilahirkan bukan bergantung pada ibu. Bergantung pada ayah semata-mata. Sebab ayah ada XY kromosom. Ibu hanya ada XX kromosom. Belajar di sekolah. Bagaimanakah ini berlaku? Dan Allah mengatakan daripada maniyun Allah jadikan lelaki dan wanita. Dan inilah yang sangat dikagumi oleh pengkaji mereka. Sebab fajal minhu zajuni az-zakarul unsa. Daripada ayah menentukan lelaki wanita, bukan ibu. Ibu tak ada peranan sama sekali. Kalau ayah tak dapat anak lelaki, dan itu kesalahan ayah, tidak kesalahan ibu sama sekali. Sebab Allah mengatakan fajal minhu, dijadikan daripada daripada dia, daripada ayah. Az-zawjani, dua pasangan lelaki dan wanita. Allah mengatakan lelaki, perempuan, anak itu datang daripada ayah, bukan daripada ibu. Dan saintis mengkaji tentang kromosom X dan Y. Sebab ayah ada XY, mak ada XX saja. Dan itulah yang disebutkan. Alam yakun batam mimman yumna. So maka naqatan fakhr qasawat fajal minhu zajani zakul unsa. Alaysa dzalika qarin ala ayyuhal mauta. Apakah yang menciptakan ini tidak dapat menghidupkan kamu di akhirat nanti? Allah berikan hujah sebab orang Quraisy bertemu Rasulullah mengatakan, apakah Tuhanmu dapat menghidupkan orang yang mati? Dan Allah berhujah bahawa dialah cipta manusia ketika tidak ada dulu. Dan orang Allah yang samalah yang dapat menghidupkan kamu kembali di akhirat nanti. Dan itulah tuan, masa sudah sempit dan saya tidak boleh teruskan sebab banyak lagi slide di sini. Dan saya minta maaf kalau terlajak dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya selalu kembali kepada pengurusi majlis.